le ding pui nam te chen ne la ka lo lom le ve ka cheu adu apiang ngai thlak tur tan thil karon chhiar do na ka thil chhiar tur hi ziak tu thuma hi ka chhiar rangem o ka tia hian ati rei mai mayang ati te ka ngai to a chhiar ta lo tai la ziak tu thuma hi chu chuan hi savun lekha ania aziak tu hi ka soi ri lo mayang Presbyterian pastor zia kani mo chu ero chu suila Presbyterian pastor zia kani a chu wangchanin kan chhiar anga aziak tu thuma ka chhiar lawanga bung khatna changyang ka chhiar anga ka pai a omang chen kha ka chhiar anga he lehkhabu hi a in do ron chhiar chauzel ka tumanga achan chu keima hi lekha chhiar nakina khanin kala keima ngei na chhiar to lawa ka va en non theinang khan ka chhiar do na keima ngei hang ka ngai thlale du thina chu wang chuan kan chhiar anga ngai thlave du tin lom chan lo ngai thlau le tukin jing chu lipstick te hakai noi ka moi kha rau ve deu to eka tia mo kalau in chei lang vut ni chami lo shithiam mola sunscreen te ka noya le bau skimin zo fa te kan bau ti ani thuma shwaya nambau lo stripe anga zirmi tele pathian atanga dong tu ten min soi hian nambau ni hi kan du lo deu thi ni na lang zofa te hi kan bau na arei to lu tu ka wangin kan bau dan le kan bau na chin po chui thei lovin kum tam tak chu kan lo om to ani zek le chhiar po kan thiam to bok lova kan pi le pu te sul nu kan chui don pu in chui ngei na awang tak zet ani chutiang ta ka bo rei to kan ni awang chuan she chiang vak lo le zir chiang vak lo te chuan nam no pang le nam mo langin min chhuat tlang pui nam dang le ram dang mi ten min pu na hi adik tok lo ani ti hriat theina te chu nam zero pui tak ti dan mu mal le in kai shwai na dan ro pui tak nei kan ni mani kut koi nga ta puan thwa kor le puan ven tur moi le thatak siam le ta thiam kan ni Bible kan mu angin pathianin mishing asiam khan thla tu sang siam lovin adam le evi thla atanga lo piang vek chu kan ni a kaini chu kan bo na arei to lu tu ka wang in kan thla tu bulpo kan chui hlei thei to lawa Bible lal i suan te khin thu a sebo a soi chi sang hi kan bo dan nen hian a in ang hle a zofa te kan bo dan chui let nan le nama kan har na ata na soipo ani ve nge yang zofa ti nam sang anga soile shat ni maila kan zawa hian tribal emoti a soile shat vek kan ni a chu wang chuan kan nam ni na takpo shelawa om kan ni miaw wangin nambo los tribe chu kan lo ni ti hi chu phadwal ani lo chu wang chuan bo chikimin kan bawa kan bodan sang te chu lal i suan bo te khin thu chi thum beram bo duli bo fapatlan bo a soite atangin kan zir hau don ani beram bo lali suan bo chi thum te khin na beram bo duli bo le fapatlan bo a soina chan chu chhia khon tu tele miswal tam takin an lo ngai thlak tumin an ron pan kha farisai tele dan zir tir tu te an phun noi wang ani chung sa kho shwai tu te chuan lali swa khovela alo kal chan chu pathian lakabo mishing te zon le chan chu ani ti an shat theinan an shat thiam zong tak tur in te khin thumangina shila abik takin anam thlan beram bo te zon ronzong chuak masak kha atum ani ti pu ama ngei na soyani lali suan bo te khin thu a soi masak ber chu beram bo te khin thu hi ani a beram hi mishing ranvul zinga chuan ranvul nuam tak zai dam le nun nem pu te thu oi tak ti nuam tak an ni a beram hi in kil toi zai dam do theile thu oi te khin na atan man ani thin beram chu arwala cheng dial chi an ni awangin arwalin an vul tlang puya beram hi thutlung hlui huna in thoina a an man thin ani lali suwa po khan beram no tal tur angin ate a in te khin ani kha beram bo te khin thu hi chanchin tha mathai ale lukazia ka kan mu nang ni zinga tuin emoni beram za nain an zinga pakhat bauta sela phula somkwa le pakwa te chu nu chein abo chu a mole ma lo chu tunge zong lawang a mole chuan lom takin a kau ki a pu anga in a thlen chuan a thian te le a then om te a kau kho manga ka beram bo kha ka mule ta ho u i lo mangu ati ang ka shila che u chu tiang bukin mi fel somkwa le pakwa sim chuan tur nei lo te chunga ai chuan miswal pakhat sim chunga wana mi te lom na ana sa jok ani he beram bo te khin thu atanga kan zir chhuwa tur poimo tak mai chu enga ta nge la li swa hian beram bo chungcha hi te khin thua aman tu te nge beram bo chu ti le beram bo din hun hi ani new bible commentary a chuan
beram bo te khin thu hi pathian mi chaklo zok pui ngai te pui tural li suan azir tir te afuina ni in an soya reverend lal mangaya chuan Israel ten an ten miswal te pathian mit muadin mun hi ani ati miswal te chu zentel te angboka zon chuangai an ni ti chu beram bo zon chua hian en tir ti in aziak lali suan beram soinan hian anam thlan ami ti amang china khovela alokal lai khan zudan nam angin alokala anam thlan Israel nam som te BC zasari somni pani vela asuria sarkarin ahne le shwai bautak beram bo zong turo lokal ani thu po asoya zuda te zinga alokala zuda thla angin alopianga ma se zuda te unau Israel beram bo kha angai poi motle ta wangin he te khin thu po hi asoi ani arin om beram rual zinga beram veng tu ven himna hnuai atanga kalbo ta chu adin hmuna der thong tak zet dona chingnia emo sakaiten an se hlumin an ei mai dona ni tin he beram bo chuan an mani a chung tele apu chu aron zong mu thei don lava a en kol tu beram pu khan angai ven angai ani amala li so krista pu in beram veng tu tha kani thu po asoi johana bung som chang som pakhata kai beram veng tu tha kani beram veng tu tha in beram ti tan anun ape beram te zong mutu chuan an omna tura ada lu angaya chu kongka chu amale li so krista ani thu asoi bok johana bung som chang sari chu ti chuan i suan an hena thu asoi lia thudik tak ka shil a che u kai hi beram te tan kongka kani zofa te po hi beram rual zinga omve kan ni a kalfa la bota ngin kan bo ani ti chiang hle tu thla kal zel nge kan ni khoirama tangin nge kan lokal bible a thla tu kal zela nawa fa te zinga hian tu thla tinge kan ni ve ti po kan shemu mal lo kan chan chin chui mi ten mongolian thla kan ni in an soya ma se mongolian ten an thla min ti ve box si lawa bera manga vak bote minzong mutur in lali swa khovela alokal nu kumsang ni athling don kumsang khazaria somkwale pali a khotlang lama kan unaute missionary in aron tira an lokala min ron zong muta a minzong mutu te hian tu tinge kan ni ti hian sha chian lo awangin lusai ku ki lakher esacha te min ti ma se van tir kawin JH Lorraine hena Israel nambo kan ni thu kha alo shilin ani tin chet vel na ziana adai ribu a po alo ziak ani ti kan lehkhabu ziak tu dang kan ni lo zo fa te kan ni ti a po khan in ziak to ani ma se a hun lawa chuan shil lo tur in khap be ani a ama khan van tir ko thu alo oi viaw ani mel ziaka ada bak chu chongka in asoi vak lawani mel beram bo te khin thu a hian beram za zinga pakhat bo te khin thu asoya member za hi angel number ti a soi ani thin thil fam kim soi nan po man ani thin beram za somkwa pukwa bawlo ma se pakhat abo chuan afam kim lo tin ani pathian namthlan Israel te zinga local khan namthlan zinga kim lo an omti asia pathian fapa Iswa Krista khofela local chan chu pathian fa te berambo to te abo abang om lavazon khomani berambo te khin thu soitu la li swan judai rama cheng khan Israel nam berambo kha an mani zinga omni se azon angai lawang nambo chuitu tam takin an shat chel chin chu abo lo zuda te chau hi emo Israel an ti thlat chin hi ani Israel berambo te kha zentel te zinga shwai bawin an oma chumi zon chhuan na thok tur chuan Iswa Krista khalokal ani thule zirtir te napui le namasaber po Israel namberam bozon ani thu chiang takin kan mu mathaya bung som changa a chuan iswan heti hian zirtir te atir chuak aten he na thu ape a zentel ko nga rengkal suula samari mi te khwa polu thek su ama ero su Israel beram bo te he na chuan kaljok ang che uti in Fanset Bible Dictionary kan mudana chuan summary chu Israel marlam zero bo amalal na hnuai om soina ani alal te pakhat na bung som pathum chang somtum pahnia chuan lalpa thupe ka bethil mai jam thule samaria khopuya in thoina mun zong chunga asoi te chu alo thleng dik ngei don ani ati ti thu kan hmuwa hosia bung ria changa a chuan samari mi te u in bong no lim biak chuan min van ngei tak em in chunga ka thin ur em em ani engtika tak milem biak hi ban san ang moti in kan hmu bok
lali suwa khuvela alocal lai khan Israel nam som te chen na samari khopui te po chu nam dang ten an lo lua dei to a alwa tu le nei tu te kha asuria sarkar in BC zasari somni pani ashwai bo achang khan an lo kir le to lavani samari ramti lo nita hi josepha chung kwa Ephraim le Manasseh nam te lo chen na chin ram kha ani chumi ani awang chuan an om to lo na lama ni lavin beram bo te om na lam zong turin zirtir te kha atir ani nambo lost tribe zong turin Israel sarkar chuan theitop so in kum enge mo chen kha abaya zon po an zong munem viawin anin sia khovel mun sang sanga chang pu in Israel rama an pem lu ta zawfa te zinga chang pu in mi sang chuang Israel nambo te chu juda angalom lu an ni beram bo zong tu le beram bo zong tu le nam bo zong tu te chu la li swa Christian azon mu to khadu tok lavin juda ten an chipui te an zonga zol nei te thu ang ni lavin an mani mishing du dan le remrwa danin an shwai lu ta judai rama juda sa khwa zomin an lo pem lu ji ani beram veng tu le beram kongka beram bo te zong tu me se ai swa chu an hai ri si ani pathian hun tiam athian chuan Israel nam beram juda te po an la bo ri chu ani Birambo zinga hian kan unaw musulman te po hi an tilve ang MT po ngai to atham ani pathian namthlan Abraham thla an nitlata Abraham bo inu hagari lakapiang Ismail thla kal zel te kha anni chuan an thia mangle sha tangin Abraham pathian chu chibai an lo buk ve nge yang ama ero chu Birambo zong tu Biram pula Yesu Krista chu an lahai ri ani Biram mal tatle Birambo chuan an bo ani ti po shethiam ri lo ma sela Biram pu tha hian anun na antan ahlan ani ti hian shat vek alo hun ala om nge yang pathian lehkhabu thiang lima kan hmu angin beram chulal pa mi te pathian namthlan bik te soina ani a zol nei Isaiah Jeremiah Ezekiel Hosea Mikale Amosa tenan lo soilok angin Israel faten pathian an ti thin ur awanga khovel pumati daran ni chung thalera om beram bo te zong turin lali swa Krista khovel alo kala beram bo te tan anun ahlan ani kami katile to lawang ti khopa alo soi to te chu mangai na vor top a ron zongin beram bo te chu a huanga min khung khom le ta ani pathian chuan afapa mesia Iswa Krista mangin a nam thlan Israel beram bo chau ni lo aringa piang te tan pathian fa a nam thlan ni theina kong aron hong le ta ani avarau pui em zawfa ti han beram bo dik tak pathian namthlan ama kan lalpa Iswa Krista ta na in thoina tur midang te damnan khovela nam chitin te chan dama an om theina tura in thoina nung le thiang lim hlan tura arwat te kan ni ti kan shiata kan har hun hi athleng me kani beram chu anei tu apuin azon mu ma lo chuan ama bo bova abo angin zawfa te po beram bowin kan labo ri ani ka beram te chu huang khata beram pu pakhat hnuaya ti ziak ang khan beram pu in kan om na tur dik tak kan huang dik taka min la khung khom ve hun hi ngak le lom tak zet ani ka kho em ya edit kwal vel kha ra ka pai lo mo chuwang chuan kan chhiar thut lom zel hanga dulibau te khin thu hi chanchin thabu a lukazia ka chia kan hmua dulibau om zia shefia tur chuan duli hlut na kan shiat angai ani duli hi heti hun laya judai rama chengten anni khatlo hu vel ni in an soi William Barclay chuan heta duli a soi hi tangkarwa 4 pence vel hu ani ati Abraham khan enge march pela puk leinan khan I Efron ne na tangkarwa pek thu kan hmu amilem pathian siam nan te pu an mang dulibau chu buai na tham athling ve ti na ani ati bau tu tan po buai ve rui na tur ani nge yang reverend lal mang e chuan he dulibau hi te khin thu in mani thu akir theilo mani in chan dam zo lo mishing te pathian in azon chhuwa dan le pathian lom zia en ti rani ati Matthew Henry chuan he dulibau hi tangkarwa ani a tangkarwa chu thlaraw ani a poimo na le hlut na ril takani iron emo lead anga metal base ani lava duli tangkarwa asiam ani pathian ni na angtar chuak
tar lang tura chhut le nem thlapani ti in a ziak dulibo te khin thua hian duli nei tu hian a dulibo angai poimo thu le a hmu le theinan ngun takin a zonga khonwar a chia hmun phia ala a in chung kil tin mai chu a hol chuak dapa a hmu ma lo chu a zong ta a hmu le nu chuan a ril ru chu lawmin a khata ama lom pui turin a thian te po a som ta ani ti thu kan hmu dulibo hian a bauti a in shelawa ama hlutna po a shelawa a nei tu tan i ro chuan hlutak ani si chutiang chuan mihring te hian pathian fa tak tak a hmangai fa te kan ni ti po shelavin kan oma pathian chuan ama ta a man tangkai tur le a chen pui tur a siam bauta te zong turin a fapa iswa krista chu khovela a ron tir ta ani bo po shelo zong tu lalpa pathian chuan nikin ni tlengin min la zong zel don ani he te khin thu ang hian zo fa te po dulibo angin kan bo kan ni ti po in shelavin kum tam tak kan bawa tu tenge kan ni a eng nam nge kan ni a tu nge kan thla tu po shelavin kan bawani bo ni po shelo te chuan bo dan chu chui ngei na om lo reng ani kan mi thiam te po in han chui chiam ma sela kan bo dan hi an chui chuak lei thei lo chu ani min siam tu le nama min lo din tu chuan tu nge kan ni khoi changa lo kal nge kan ni le engwanga hetianga bo nge kan ni chu a she chiang le a kan bo na ata hi hmu chwa tumin thei to pin min zonga zofa te hi min zong tu te nen hian kanin tok loi deu ri ani mel lali so hian Israel nam som bo te kha angai poimo tla ta wangin duli bo po duli som mangin te khin thu po hi asoi ani mai thei a duli bo chuan a hlut na po shelavin bo ma se anei tu zo khan atan hlut e ma wangin a zon du thu le zuda te hne na hian te khin thu mangin aron soi ani Bible a hian duli hian mun alwa in duli bo phei chu soi a hlo hle meya lukabung som chang som ni panga le thum sari samari mi tha te khin thua hian iswan duli pahni en kolna na apek thu kan mu ha hian pathian dan bu pahni thutlung hlui le thutlung thar a soi na po ani thayang thutlung hluya chuan dan som thu som pek oi khadam na ani a pakhat po oi lo chu bo chhiat na ani chutiang chuan dan som chu zom vek tur ani a pakhat po ti lo a thiang lo dan pakwa lai po fel takin zom ma se la pakhat po atlo thlak a thiang lawani chu dan an chia mi shingina azom fam kim thei lo chu ama le dan nei tu le siam tu chuan dan thar le khathu le khathar pe in thlung thar min ron hon saka ani avarau pui em hei kan soi chun zom le long hemi a hian thuzia khinia lehkhabu ka chhiar hi awain kapome ka zome ti na ni lo ma ro chu ngai thladu ten an ngai thlak a an lo hlok pui kha ka du awanga chhiar kanita tin kai ma ngai pon nakina ka ngai thlak non le tan ka du a tin khang dan som te kha an chhia thutlung thar dan pek ti kha kai chuan kapom ve lawani dan te hi an chhia katilawa dan an chhia ati zok taka chu phur rit lutuk me an in siam te khatianga sabat ni teng te po theipui na ro ai ri choi lo tur han ti te khatiang kher mai tuka cholni po a anran te po real trams e tur pek lo han ti te la li san te khin thua ron soi zolni in iberam kha enge khwar khuruma thla chei chan lawangem ni ti chungchang aron soi ang kha kai chuan kapoma chuwang chan tu na ka zia hi kapom veke ka ti na ni lawa ma ro chu kan chiar zelange lali swan duli bat chungchang te khin thuma thaya bung som paria chang som ni le pathum ni li thum li a soya khan mi pakhat talen sing khat bat ngei dam sak khan duli sing khat ba chuan alei batu chung ko a lei bat thlak ngai thlak lo chu shem thai an ni ti en tira duli za ba chuan mimalin an swal man lei ba zong zong en tir thunga chu talen sing khat bat ngei dam na chuan aduli za ba angai dam du lo thu le angai dam du lo awangin shem na ato thu a soi duli za ba ti omzia chu mishing ti bol hlo na awanga chelei le der kan ni a pathia ne na inzom na nei to reng lau mi thi kan ni ti na ani ma se duli za ba ngai dam kan ni te khin thumangin lalpa pathian chuan miswal chelei le der te chan dam turin kan bat zong zong abo bang om lovin min thlak sak durin local ti soina ani ma se ngai dam na chang tu chuan achunga leipa angai dam du lo ti om sia chu ngai dam na chu kan chang thei ma se swal sim lo chuan om sia om lo ti en tir na ani thei Israel nam som zero bo amaro rel na hnuaya om te khan pathian dan chu an bo chhia nam som te chu lalpa lakata dulibo angin an bota ani lalte bung som pahi chang som ni panga le thum thuma chuan Ephraim a chuan Israel nam som te chu a shwai bawa dan a le bethela te chu dan a le bethela chuan an pathian tur te adin sak thu kan hmu chu pathian laka an mani po chu an bota ka wang chuan dan bu thutlung hlui savun lekha po chu a bota ani
hei hi duli som bo dekin thu atang po hian a chiang viawa nam som bo na chan kha si nei thu pek ro bo chat na awang kha ani duli bo hi som ani a pakhat a bo poin a bawa chu a mu ma lo chuan a zon thu a soya thutlung hluya adan soma khan pathian po zom lo chu bo ral na thling ani zohana pungthung chang som parwa pathian in alaka bo to te chan chuak tur a fapa aron tir thu kan hmuwa thutlung hluya dan pakhat po zom lo awanga bo ral na angkha om to lavin ama nge chu dulli bo pakhat ma om to lawa zong chuak turin a local ti a soina ani chu dulli som bo chu Israel nam som bo ta te an bo ani ti po shelo khovel puma wak dar zong te khovel puma wak dar te zong tura local ani ti asoina pu ani mathaya bunga chang som pasria chuan dan ti boral tur ni lovin ti fam kim tura local kan ti asoya chuti ani chuan duli som te khin thuin asoi tumber chu thutlung hluya dan som zom fam kim theilo naka ama ngein aron ti fam kim ta ani dan zom fam kim theilo awanga boral tur de chandam tura local chu ama nge chu ani chu dan an chilak ata chu ami te chan chuak tur le ti fam kim tura local ani ti hi asoina ani bok malama kan soi to angin Israel nam som bo ta te bo chan khamo sia dan abikin keima lo chu pathian dang nei su ti thutlung bo sia in beram naulim milim pathian an bia kha ani chu dan bo sia na chu pathian thin ur na vor top tong bo tu chu ani mathaya bung som ni chang hi a chuan lali swan grep huan in hlo fate khin thu asoya khan na thok tu te chu ni khata duli hlo tura anin rem nuwa a grep huana chuan atir ti asoya grep huan nei tu chu ama ani awangin ama pan tu te chuan eng huna pu an pan hlom don an pan thlon don lawani duli hlo du ti om zia chu pathian dan zom du emo ama pathian mamo tu te soina ani mel grep huan nei tu chuan grep huana kal du ti tan chon englai puin pan the ani thu le an hlo pu akal masale nunung poit a ang khat veka an chan tur thu asoyani ama lali chuan keima hi kong le thu tak le nun na chu kani keima akal lo chuan tu ma pa ne nan thlengai lawa ti ang khan duli bo te chuan grep huan nei tu pan mei tur ti na ani zol ne isaya bunga chang saria chuan lalpa grep huan chu Israel chung kwa hi an ni ti kan hmu bok chuti ani chuan grep huana om tur te kha an om lo chuan an om lo na tura omin an bo ti na ani chung mi te zon chhuwa khom chu atum ani awangin he duli bo Israel chung kwa te khin thu po hi mang ani a rin om tin Israel chung kwa nam som pani te kha bo lavin nam som te an bo ani kha iswan grep huan enkol tu zuda te chu hawa kashil acheu pathian lel ram chu in hne na ta an lak sak ang chewa ra chwa tur nam hne na pe kan ni ang ti in mathaya bung som ni le pakhat chang som li pathuma min shilani lalpa grep huan chu Israel chung kwa an ni chuan nam som bo te chu an ni te chiang hle grep huan enkol tu te kha fa u zuda te an ni a fa u zuda te khan an lal me si an hnol tla dawang in ra chhuwa tur nam Israel nam bo te ne na pathian lal ram chu alo ding tur ani ti na ani duli ti bo tu hi mai chha ti asoya ani chu lal iswa krista mo thiang limata na hual ani lal iswan Israel nam beram bo ne na lo chuan tir kan ni lave mathaya bung som le panga chang som ni pali ti thu asoya po hian bo nena in musatlia ni to lavin in nei na thutlung lu pui hi atum ani ti achiang chuti ani chuan nam ti bo tu le shwai bo tu Israel chung kwa shwai bo tu chu Josepha chung te kai shwai tu Ephraim chung kwa ani chuti ani chuan Krista mo chu duli ti bo tu hi Ephraim hi ani duli som khan Israel nam som te le dan som en tira dan som po lali swa Krista tel lo chuan afam kim zo lo angin Israel nam som po Ephraim tel lo chuan ading chuak theilawa chu wang chuan Josepha chung te atu Ephraim le mane sian nam te hne na in nei na thutlung siam hi lali swa Krista thil tum ani te chiang hle ani Ephraim chuan milem biak na nen in zom na nei to lawang ti a zol nei Hosean alo soi kha ataka alo thlen thei nge alo thleng nge don ti na ani dulibau atibau tu ngor taka zongin phiat fai ngai tur zong zong aphia fai thu a soyang khan kaini Josepha tu le fa te zulibo anga bau ti point sheto lo bau ti hi min nei tu lalpa Iswa Krista hian kan ni na ang taka ding chuak turin min zonga phia fai ngai lai zong zong te phiat fai in ada na tur dik taka min lada ang ti hi ka bai sei tlatani
duli som mukim ani huna chuan tangkarua chu a hlutna ang taka man alani anga ra chhuat tur hnam kan ni angin kan ra chhuak to ang fapatlan bo ani leta a thui don hle maya post thui le lu tu kha a boi thla ka wangin khati thleng kha ka chiar nga nak tu ka hian fapatlan bo ti le a thei chen kha ka ron chiar le anga voin tan chonga ka du to ka khu ve box ya ol kha ka ui box ya mo ti zong kha ka ron chiar thei ni sila tu na ka lehkhabu ron chiar hi I Presbyterian pastor zia ka ni a chuan azawa hian ka pome pom lawe ti turin kala chiar lo ko ron chiar tran popop do ni ka chiar lok don lo ka chiar tur kha chiar lok lawin ka ron chiar ani tikhan angai nom don ema wang kai pon kala chiar lo nia ti ha in lok mi alawin nak tu ka ron chiar chun zom zel do na min lo ngai thlak sak vek turin ka ngen vek ka cheu voin ni man nuam ule